يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду, махкахой. Вай тахана Дала мукъалахь шайна хьаж а, Ӏумрат а дар тӀехь долу нах буьйцур бу. Хьаж а, Ӏумрат а дар важиб ду вай хьахор болу бехкамаш кхочуш хилла волчунна. Хьалхара бехкам ислам дин ду. Хьаж, Ӏумрат важиб дац бусулба воцучунна дуьненахь цуьнгара жоп лахарца. ХӀунда аьлча иза бусулба нахана тӀедиллина Ӏибадат ду, цара дича бен къобал а ца хуьлуш. Далла еш йолу Ӏамал кхочуш хиларна бехкам бу и Ӏамал еш верг ислам дин чохь хилар. ШозлагӀа бехкам хьекъалехь хилар. Хьекъална эшна волчунна тӀехь дац хьаж, Ӏумрат. Иза санна волчунна дика а, вон а, цхьа хӀума де аьлла я ма де аьлла омра а къасто ца хаарна. Ткъа иштта Дала делла долу цхьа хӀума дӀаэцча, цуьнца доьзна долу важибаш дӀадовла. Я шарӀехь адамна хӀумма а тӀедиллар а ца хуьлу, цу адамехь хьекъал ца хилча. КхоалгӀа бехкам 15-ра валар. Хьаж, Ӏумрат важиб дац 15-ра валаза волчунна, хӀунда аьлча 15-ра ваьллачунна бен шарӀо хӀумма а тӀедожош дац. Иштта пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дош долу дела, къолам хьалаайбина кхаанна тӀера, царна къа ца яздеш, берана а иза 15-ра даллалц, наб кхеттачунна а иза самаваллалц, жиний хьу кхеттачунна а иза хьекъале валлалц. БоьалгӀа бехкам маьрша хилар. Лай волчунна хьаж, Ӏумрат тӀехь дац, хӀунда аьлча цуьнан шен долахь даьхни доцу дела. ПхоьалгӀа бехкам хьаж, Ӏумрат важиб хиларехь некъ маьрша хилар. МостагӀчух шен дегӀана я даьхнина кхерам белахь, я некъ ша кхераме белахь, тӀом хилар бахьана долуш, масала, хьаж а, Ӏумрат а важиб ца хуьлу. Веза-Сийлахьчу АллахӀа боху: «Шайн догӀмаш хӀаллакьхиларе ма тийса аша». ЯлхалгӀа бехкам цига ваха ницкъ кхачар. Веза-Сийлахьчу АллахӀа боху: «Нахана тӀехь важиб ду АллахӀан дуьхьа хьажцӀа бахар, цига новкъа дӀасабаха ницкъ кхачахь, некъ маьрша белахь, могушалла а елахь, шена а, цӀахь буьсучу шен доьзална а тоам беш кхача а белахь». Ибн Ӏумара, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина: цхьа стаг веара пайхамарна тӀе, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо элира: «ХӀай Делан элча, муьлхачу хӀумано важиб до хьаж?» Цо элира: «Новкъа волуш оьцуш йолчу партало а, тӀехууш йолчу хӀумано а». Некъан партал, тӀехаа хӀума а билгалъяро схьадост вайна Къуръан чохь некъехьара ницкъ кхачар боху дешан маьӀна. Муьлхачу хӀуманца а хьакъ хуьлу и ницкъ кхачар бохуш дерг. Иза хьакъ хуьлу адаман долахь хиларца даьхни, цунна хьаж-Ӏумрат важиб деш долчу барамехь. Цу юкъа йогӀу транспортан еш йолу харжаш, кхин йолу дӀаваха а, схьава а еш йолу харжаш, Ӏедало тӀедохкуш долу декхарш кхочушдарна харжаш, масала, паспорт даккхар, иштта некъ гайта стаг лоцуш велахь, цунна дала деза даьхни. Вай билгалдеш долу даьхни дӀадала дезаш декхар делахь, цул а совдаьлла а хила деза. Иштта цуьнан куьйга кӀелахь долчу охӀланна вахана юхаваллалц йолчу хенан чохь юург-мерг кхачо йийр йолчул а совдаьлла а хила деза. Ницкъ кхачаран тайпанаш. Ницкъ кхачар шина тайпана ду: ма-дарра долу, непосредственно ницкъ кхачар а, ма-дарра доцу, косвенно ницкъ кхачар а. Ма-дарра долу ницкъ кхачар бохург иза цхьана адама хьаж я Ӏумрат дан ваха ша шен ницкъ кхачар ду, иза могуш хиларца, новкъа вала тарлучу хьолехь хиларца, иштта хьаж белхаш кхочушдан ницкъ кхочуш хиларца. И дерриге а цо дича, цунна доккха зе а хир доцуш, я цунна дӀакхехьа ницкъ ца кхочу хало а хир йоцуш. Ма-дарра доцу ницкъ кхачар, иза цхьана шарӀехь жоьпалле долчу адамехь даьхни хилар ду, шен меттана хьаж дан цхьа кхин стаг вахийттал ша дийна волушшехь я веллачул тӀаьхьа. Масала, иза ницкъ кхочуш вацахь, цига ваха дукха воккха хиларна я цомгуш хиларна, я цуьнах тера кхин бахьаница. Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина, Джухайнат тайпанах йолу цхьа зуда, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, волчу еара, цо элира: «Сан нанас хьаьжцӀа яха ният йинера, амма цига яханза а йолуш, елла иза. Цунна тӀера хьаж дан дезий ас?» Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Цунна тӀера хьаж де ахь. Хьан нанна тӀехь нехан декхар хилча, иза токхар дарий ахь? АллахӀан декхарш такхалаш, АллахӀ ву шуна аша декхарш дӀатакха тӀех хьакъ верг. Иштта цхьана стеган хьокъехь а деана хьадис, шен дена тӀера хьаж дай ша аьлла хоьттуш хилла волу. Цунна кхунах тера жоп делла. Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина, цхьана стага элира аьлла: «ХӀай АллахӀан пайхамар, сан да хьаж дехказа а волуш велла, ас цунна тӀера хьаж дехкий?» Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «Ахь суна дийцахь, хьан дена тӀехь декхар хилча, иза токхар дарий ахь?» Стага элира: «ХӀаъ, дара». Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «ТӀаккха Делан декхар кхин а хьакъ ду хьуна дӀатакха». Ткъа иштта Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина, цхьана зудчо элира аьлла: «ХӀай АллахӀан элча, боккъала а хьаж дарехь шен лайна АллахӀа тӀедиллина долу фарз сан дега и къанвелла воккха стаг волуш кхаьчна, ша дӀавуьгучу хьайбанна тӀехь латта лур а воцуш. Цунна метта хьаж дай ас?» Цо, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира: «ХӀаъ, де». Цхьадолу хӀуманаш билгалдохур ду вай Дала мукъалахь. Шегахь йохк-эцаран капитал, раъсул-мал, карахь йолуш волчунна важиб ду аьлла, иза хьаж-Ӏумрат дарна дӀахьовзор. Ткъа иштта шена напхана лелош латта делахь а, иза дӀа а доьхкина хьаж-Ӏумрат дар важиб ду аьлла. ХӀунда аьлча цхьана адаман декхарийлахь хилча а дала ма дезара цунна шен капитал тӀера и декхар дӀа, ткъа иштта ду-кх хьаж-Ӏумрат а. ХӀара вай мазхӀабехь деана долчу шина дашах толийнарг ду, амма цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, иза дохкар важиб дац аьлла, хьаж-Ӏумрат кхочушдаран дуьхьа. Важиб дац чохь Ӏаш волу цӀа дохкар я цу чуьра шена оьшуш йолу мебель йохкар хьаж-Ӏумрат кхочушдарна, хӀунда аьлча иза адамийн ца хилча ца долуш долчу хӀуманех ду. Я цуьнах кхачо еш кхин хӀумма а ца хуьлу, я уьш йохкар цхьана а меттехь тӀедуьллуш дац. Ши мархьалат бен Маккина гена воцучунна шен дегӀехь ницкъ болуш гӀаш ваха, цунна важиб хуьлу гӀаш вахана а хьаьжцӀа вахар, шена тӀехиъна ваха хӀума эца аьтту бацахь а. Ши мархьалат иза шина дийнахь, бусий адам гӀаш дӀадаххал йолу меттиг ю. ХьаьжцӀа ваххал шегахь даьхни а долуш, амма цу даьхнех зуда яло лууш волчунна ши хьал ду. Хьалхарниг, нагахь иза зуда яло лууш велахь, амма ницкъ кхочуш велахь, иза ца ялош Ӏе, тӀаккха цунна хьаьжцӀа вахар важиб хуьлу, хьажа хьалхататтар дезох ду цунна. ШозлагӀниг, Далла Ӏеса хиларна кхоьруш велахь, никахь ца дича, тӀаккха а хьаж дар важиб хуьлу цунна, амма зуда ялор хьалхататтар дезох лерина хьаьжцӀа вахарал. Кхузахь лелош долу низам хӀун ду хьуна аьлча, никахье долчу хьашто хьаж важиб хилар тӀера дӀа ца доккху. Зудчуьнца цуьнан хӀусамда я махьрам цхьаьна хила веза хьаж-Ӏумрат дечу хенахь. Цунна бахьана хӀара хьадис. Абу ХӀурайрата, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: АллахӀах, къематдийнах а тешаш йолчу зудчунна хьанал дац, мегаш дац, дийнахь-буса беш болчу новкъа яла, шеца махьрам, цуьнан юххера гергарниг волуш а бен. Ткъа иштта деана зудчунна цига яха мегар ду аьлла, нагахь цуьнца цхьаьна ши зуда ялахь, хӀара кхозлагӀа а йолуш, нагахь и берриге а зударий шайн ийман чӀогӀа хиларца бевзаш белахь, уьш тешаме зударий а белахь. Нагахь санна зудчунна хьаж даре я Ӏумрате ван мегачарех стаг ца каравахь, шен даьхнех ван ницкъ кхочуш, и мах дӀабалар тӀехь ду оцу зудчунна, оьшучу барамехь цуьнгахь иза белахь. Иза махьрам воцуш араяла мегар ду бохуш дерг, къаьсттина фарз долчу хьаж дарна бен дац, амма суннат долчу хьажна я кхин муьлхха а некъа арайолуш, цунна тӀехь ду шеца махьрам хилар. Ша цхьаъ зудчунна хьаьжцӀа яхар магарна далил Бухарис далийна хьадис ду, Ӏади ибн Хьатимах дийцина. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Хьан хан яхлахь, хьуна ганне а гур ю зуда Хьират олучу меттигера КаӀбатана тӀаваф даллалц дӀайоьдуш, Делах бен цхьанна а хӀуманах кхерар доцуш. Амма цхьана а зудчунна хьаьжцӀа яха бакъо яц, хӀусамдегара пурба а долуш бен. Нагахь санна иза дӀакхалхахь, хьаьжцӀа яха ницкъ кхочуш йолуш, амма ца йоьдуш шена пурба ца даларна, цуьнан дисина хьаж доькхур ду, цунна тӀехь къа а лорур дац». Мила ву шен хьаж къобал хуьлуш верг? Вай хьалха хьахийна бехкамаш хьаж важиб деш, иза фарз хила тӀедожош берш бара. Царех цхьаъ хилла а, шегахь кхочуш ца хилахь, иза жоьпаллехь ца хуьлу хьаж дарна. Цу бехкамашца а хотталуш дац хьаж кхочуш хилар я ца хилар. Хила тарло цхьана бусулбана хьаж кхочуш хилла, амма шегахь важиб хилар бехкамаш гулбелла а воцуш. Ткъа иштта важиб хилар шена тӀедоьжна доллушехь, шен хьаж къобал ца хилларг хила тарло. ХӀинца вай и хьаж къобал хилара бехкамаш хьахор бу, Дала мукъалахь. Хьалхарниг — ислам дин. Бусулба воцучуьнгара, Дала лардойла вай, хьаж къобал ца хуьлу. Керста а волуш цо хьаж динехь а, юха бусулба дине веача, хьалха динчу хьажо кхачо йийр яц. Цо динарг хьаж лорур дац. ШозлагӀа бехкам — хӀума къасто хиъчу хене ваьлла хила веза хьажо. Жимачу беро дина хьаж цунна иза тӀера доккхуш хир дац. ХӀума къасто хаар бохург иза ша ламазна цӀена хилар цунна хаар, ткъа иштта шена дика дерг, вон дерг къасталуш хилар бохург ду. Цу хене кхачар берийн бес-бесара а хуьлу. КхозлагӀа бехкам — шена билгалйинчу хенахь хьаж дехкар. Хьажа хенаш шаввал бутт бу, зулкъаӀдат бутт бу, зулхьиджат бетта хьалхара 10 де а ду. Хьаж къобал хир дац оцу хенаш чохь доьжнарг бен. Ихьрам дехкар цу юкъа а догӀуш. Цу хенел арахьа цо дихкинехь хьаж хир дац. Хьаж белхаш Ӏумрат хилла доьрзур ду цунна, Ӏеламнехан гӀоле леринчу дашна тӀе а тевжина. БоьалгӀа бехкам — хьажа арканаш кхочуш хилар, вай уьш Дала мукъалахь хьахор ю тӀейогӀучу заманахь. ХӀара биъ бехкам бу хьаж нийса хиларна. Уьш кхочушдахь, хьаж кхочуш хуьлу, и хьаж важиб хиллехь я ца хиллехь. Иштта билгалделира вайна кхетамехь долчу беро дина хьаж дуьззина лоруш хилар. Амма кхетамехь доцуш долчу беран хьаж а хуьлу, цунна иза тӀера ца далахь а, цуьнан меттана цуьнан велис дехкахь, цуьнца тӀаваф дахь, тӀулгаш кхиссахь, Ӏарафатехь саца а сацахь. Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дийцина, Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Ровхьа бохучу меттехь цхьана тобанна тӀекхечира. ТӀаккха цо элира: «Шу муьлш ду?» Цара элира: «Бусулба нах ду». ТӀаккха цара элира: «Хьо мила ву?» Цо элира: «Дела Элча ву». ТӀаккха цхьана зудчо бер хьала а айина, элира: «ХӀокхо хьаж дича, и хир дуй?» Цо элира: «ХӀаъ, хир ду, хьуна ял а хир ю». Цу тӀехь передача дӀаерзайо вай. Дала къобалдойла вай Ӏибадаташ. Марша Ӏойла, махкахой.